Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Agost 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé din ibá bicí hótara din soler Rohingyar uore. Agost mac ziyán asé yían yad raikkó bekkúne. Yíanor mazé decót nuksan 25 Agost 2017 óil de, héndilla nuksan thaim ibá loiyóre beggúnottú tura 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 ór. Mac ibá loi tura tura ór. Kiyá oñccár thaim edde fundi macír thaim hoódde, e oñccá fundi mací fadde maincóre. Kemp or mazé Kosbazar kemp hoódde eriya. Héçe kissú maincór nam dóri aiccé, kissú maincé dhorar. Hone kemp or mazé rep hoódde bahíni zibá asé, íbaye hodún maincór nam dóijje. Yíanolla maincé dhorar. Añára zodi dec thuaidde óile, añárar hotá maincótte hoó no foribó. Ducmone te dóñk dibo. Ducmone dóñk dibo. Te ducmone dóñk dedde híyanor mazé cíyalor dhore kura no faliba néki? Moot aijja no óile hailla no aibó. Tuñí no táile fuzzí ain no solibó. Jafor Arkani sáb, Allaye rahámot gorók, duniyaittú giyói. Nurul Amin sáb, Daktor Nurul Amin giyói. Añáro zaiyum boi hailla 1 bosór, 2 bosór, 2 mac, 1 mac, 3 mac, 3 din. Fuain cáin no solibó, bekkúnoré Allaye sola. Rizik zar zargín talla. Tuñí táile fuaindór át rizik ziín asé, híin tuáñr átot dibo. Tuñí no táile zar zargín tattar átot dibo, maar átot dibo, fuar dhoóñr uwar átot dibo. Hamaiyóre honor dhoilla soli fare de zargínte rizik foóñse de Allaye engori hál gorí di. Yá kemot 15 tarík, 15 ke rep 15 híbaye kissú maincór nam dóijje, Mouloi Ismail. Ar uggúa Abul Bocór. Ar uggúa Forbes. Ar uggúa Harun. Ar uggúa Harun. Endilla. Kessú eçé, kessú Thailand, kessú Malaysia, kessú America. Korib kiyé 15,000 tiya di fera. Añí de hotá. Kiyé hóde 50-60,000 tiya di fera mace. Kiyé 15,000 ar kiyé 50-60,000 en hóde. Wallahi manúic inotte kula hali ar añgúr de dun asé no hoó zani dibolla. Repore zará niki dase giya diye, information diye, manúic ine tiya der, foicá der en goi. Manúic inotti ói te fare, 3,000 gua tiya uddó dola nai de hédla manúic. Mui zeddúr sinóm foijjonto 2-3 házar tiya, ítara 50-60,000 Bangala tiya no de, héddúr dó deri óiye, 50-60,000 tiya lai 2,000 tiyar uore taka foribó, hóssa gora foribó, 50-60,000 tiya lai korib 2,200 tiya lota tiya aibó, 2,300 tiya lota tiya aibó, eçe ek tiya. Toi endilla mousum soler de eçe 50-60 tiya dó hamai no farer maincé, 50-60 tiya hamai faile íte ruti hái faittó. Toi repore ze information diye, Allah híte dase Rohingya thaim ore beci muhabbot gore no. Ze information nan repore diye, Rohingyare, Rohingya koumore beci muhabbot gore. Hétolla diye de. Kiyá kessú hotá hoi fara hoó foribó, kessú maincór namó dóra foribó. Óito, toi kula hale ze diye, te guccár sáñte diye, guccár mazé accíl. Toi ítara dase, ítara loi re hotábattára haçahaçi, maramari, hotábattárar mazé eriya, hé, te accíl óibo guccár sáñte, ite edún de, ite edún de, hoi félai de. Noóile manúic ziínor nam dóijje, kula hale 3,000 tiya nai de manúic beci. Wallai, 3000 tiya nai de manúic beci. Ene, e ottót ma sóri goille 1200, 1400 tiya háite aiyóre, 1400 tiya, 1200 tiya de de, 1500 tiya de de. Te ítara zodi óre Bangladecór ettór uggwá sorkare zodi tarár nam dóri boyan goijjé hoilé manúic ínottú kúci ón sa. Añára dami manúic de, añárar nam utuitte. Ar hodún maincé ítarare hodún boóñt dera. Tuai tuai loi zaibói. Óre nam dóijje de éçe hoóil néki, ítarare tuai tuai loi aiccúm en hoóil néki? Eé? Boóñt doódde zará tará asó. Dase ahol ekkána óite fare tuáñttú beci óiye, noóile tuáñttú ahol ebbere nái. Hoóil néki ítara, ziyán sair fañs minitta hotá di beçáiye éçe, Abul Bocor, Moloi Ismail, inore Forbes, Harun, inore añára thani loi aiccúm en hoóil néki? Nohoó de noní. Ar ítara thani loi aiccúm en hoilé loi zai faribó néki? Nofaribó de noní. Faribó, uggwá Bangladecór citizenship ola manúic óile, Bangladecór manúic óile, ítarare Saudi sorkar, Malaysia sorkar, Thailand sorkar, e ata ata sorkar ine óde, hoilé ítarare, ítara kañttú lager. Razakaror uddá noder, razakar hoóde raza mari ar decót dái óiye, razare mari. Decór mazé duwá tinnúa sairgúa fañssúa manúic táa de. Ekkán decót kimoti manúic hoówa fañssúa. Mane, toi militarir boro, ar héndilla parliamentor uggúa de asé raza MP boro, éilla téilla dui sair fañssúa manúic táa de, Nezerera uenji, Petere uenji, de asé, Kulahalé diya dui sair doccúa manúic táa de. Ítarare maile uddá loi zai no fare, ehón in danda furai giyói, thaim íba giyói. Mane, iín hodúnore loi zai, thani loi zaiba goi hoddé, hoddé beggúnore than dibo hoddé, toré hoil de né. Allah, iín no hois. Folna nai, fonná fori no zanos, tinná nuri no bangis, komse kom maincór foti fonná tonná foijjós fangori ore sol, faida óibo. Faida óibo, fonná tonná foijjós fangori sol, bahole sole, hoó suor findi, engori corom zaga dahá no za fangori sol, bas. Uinno hois. Bangladecór citizen noóile manúic ín loi zai no fare. Ar 13 lak thiañ mace de buli hoór. Hodún thiañ beggúne miliyóre 13 lak thiañ de. Ene uggúa sada ere telibicónot wagaira YouTube metuba no fúnon niya, uggúa bondukor dam 14 lak thiañ, 15 lak thiañ. Uggúa bondukor dam. Toi ítara hoór no niya uggúa bondukor dam 14 lak thiañ, 15 lak thiañ. Toi guñça uggúa ettór pathore zodi 13 lak thiañ tarár maincé de mace, en hoódde óile. Ehón foicá hori asé de ítara 13 lak thiañ mace future no kula, ítarattú nasta no kula. Zará foicá hori asé de manúic nasta no kula. Uggúa kekor dam 3000 dholar. Uggúa kekor dam 3000 dholar Dubair mazé. Kek honnúa? Ettór uggúa cattá mikká goríyore, eçé 50 thiañ, 60 thiañ besedde híin eriya. Ar hodún ettór hodún dui fiça kek naiya? 130 thiañ uggúa. 130 thiañ. Ene, to uggúa kek, ettór ani mikká uggúa kekor dam zodi 3000 dholar óiye de óile, Dubair mazé asé. Eçé asé ín. Fottí decót asé. Fottí decór mazé endilla asé. Toi 13 lak thiañ hoódde ín uggúa kekor dam óibo né? Ar ettiranik cóñço hotá hodún Bangalor, ar de asé fulic fiyá de hoiyé hotá ekkán, hoiyé buli ore yián tuáñr tin uddá no hoitó hoódde na. Tuáñrar nam kiyé dóri no faribó? Tuáñrar dec tuwódde manúic. Tuáñrar na, oinno koume, añár nam telibicónot aiccé. Íte aró kúci. Aññí kanunor ham gorír, aññí mozbut ham gorír, étalla añár fiçottí manúic asé de yían nizoré nize buzá foré. Te tuáñr nam uddá no dóitto hoódde na oinno hone giyé, tuáñre dec tuwaiba, duniyar decór oinno oinno maincór decór mazé táiba, decór ham goríba, Tuáñrar nam kiyé dóri no faribó? Toi tuáñrar nam no dórile tuáñra dec faiba keéngorí? Dóri fara no foribó né tuáñrar nam? Aró dóitto hoó. Asé de hítararé yó, ítarar namó dóitto hoó, zedún asé, ín beggún les do, ín beggúnor nam dóro en hoó. Dec tuwódde hétolla nam dórodde. Zendilla húlus niyote goródde óile, eçé zendilla nam dórer agottí, Allaye jonnotot zaibálla tuáñr nam agottí dóribo. Tuáñttú zodi niyot, hás niyote, Allar waste, honó motolob sára, decólla, aññí dec faibólla, añár koumor faida óibolla, sodekar niyote goródde óile, zeén tuáñr nam eçé age dóijje, Allar dorbarot tuáñr nam age aibó. Tuáñr dil mozin, dil gune doulot. Dor nái, no dhoraiyó, foriyar dec sáro, nizor decót talac goró. Headline-ot diba de. Fottí zonor Facebook, WhatsApp wagairar mazé añára dec tuwaidde, en hoóiyoré tuáñrar de asé postor mazé lago, añára dec tuwaidde. Añárar dec Arkan, añárar dec tuwaidde, añárar dec Arkan, en hoóiyoré lekí do. Fottí zonor postor mazé. Zeçé nizor nizor sóbi di raikkó, héçe héçe yían diyoré lekí do, añárar dec tuwaidde, añárar dec Arkan. Aró bec tuwaibó tuáñrare ar. Yattú baró 10 gunna ham bari zaibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.